Assalamu alaikum badiru ngal konton na programme mu yalon ko kadalika nati badi misil mole oto bi fana nga ala tentu man sabatala tuma munna jadol be kendiyare obe kubalti al badi mañol lo mulka dalika programme wol natale wala mu al badi ma Malik Sane woni Cheikh Yagouba Cissé seho nge konton mba fulen ko assalamu alaikum dino kanunte yala mbe kontondiro sindila duniya banko be surtout na diaspora seho fonse diaspora nkol konton bake ni ajuɓe ko fonse konton mollo mulyalon ko e katari mol koto wati o wati anden dino kanuntel lomuyti birin ajaratol nin na ala jolu wonin bare musol nin terolu nin ko mbe to fola mbe tulajanne wallahi woto o kammala mba fola en ko bismillah se lamboy hakkilola naje ɗum kana niye kacca amanken dole londo soto de bare kaño susundilom bi leftanga kacca munna wala mu tarikode mu yalon ko wolom annabillahi ibrahima eko ala terolam seho ala terolom annabillahi ibrahima fanandu e kolya pol sotole fa nata tadulal to mu yalon ko ala ko nata mala leftanga ñindula to kacca badil fanan se lammoy bake woto Cheikh Yagouba ñe bisimillahi kaccato ndammanta fono nin ko mbe kilin kilin toro fola ngam mul kon don sina kan walo soto nide bidun alhamdulillah bayila bari Kenya ñe kon don bake Yagouba wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh maliki ngejo bari nsi folo nga ala tentu folo ka jey na safa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه نعم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا على جاي كاتنتو كسلكيلا باما صلى الله عليه وسلم nga badi muslimul be konton ko me kontoro tambindi nyame na dairatu yaqub diaspora ka fo molu nga be konton ko me yafa nyamin kamo to fo ke nin ko mo kele jang awa abe programme o bena dana wada mala sallallahu maliki yedla nyinin ka ja kumata baki natala nabiyina ibrahim alayhi salatu wassalam ala alhalolu keñati nabiyina ibrahim ala fangale ya suwandi ka tombon ka kere ka ke ateriti yalo kanunte yanin teriya mankili hani kanunte yanin teriya ta kilinte de nabiyina ibrahim man kanunte ya soto ala yadi ay teriya ala soto je kila wala kanunte ya soto je sallallahu alaihi wasallam bare ala fanga ya kankula kaje ko nabiyina ibrahim ayamuta ayaka teriti bar nabila ibrahim atala kuwo nata kaba kuya pake ala balwo mume be kono anana man susu hadamadi ngo sunjino nola anabila ibrahim nabila ibrahim anana man susu hadamadi ngo sunjino nola atani mo men na jamano penta mbena je kankada men foten wala mun namruz kame namruz bun kan'ana kan'ana dingile mu namuruzuti wa kan'ana nabilahi nuhu alayhi salatu wassalam adinke wo mamaringile mu kan'anati kafme sam wa sam wole mamaring mu kan'anati kan'ana nyin dannolem aka danna yalake wole ye namuruzu wulu nabila ibrahim no namruz men jamano benta atele folo ye ala ya kiliya faye duniya kono ka fan kumande ka fa ala la mat wa namruz fangala ko kaba ku yata baki ka ta famu kanton leti ka men kanton ko men a famu kanda balet yo alawa kanda ya nyin sabu kamma amanna lafi ka nyonje banko kan wala mu kan anati
wa kan ana kabira wuluta tembo men nala muso wuluta niyaje namrud to la namrud la kabira la muso wuluta tembo me ay dindingi jube dinding la ko ya maslam bake akala muso e ko yin dindingo man hanyanya yale be men kela aka dindingo nyin tayite ya fay wulo kono ay fa ben namrud la ko la kono folo jandi be ibrahim mala de an man sake o men benta de jele anatata ka fay wulo kono kabirin aya fay wulo kono aketa kaba koti bake fe nyatelu comme wula kono fengolu ne de nano nyi jelare ka borala wulo kono ha wulo kono e ka borala folundo taman nali ya tara larin ina ta wa kibaro di kan anala e kay nga de nano je wulo kono bar fem man kala akana e ko akay teta kamma kabirata ta kamma kay sayin afay jiyo kono nyabula jiyo kono la ibajala be falade de nano nyi ji kono bulo firawna la ji kono bulo amon folo watale de a folo ta namruzu le a sayde ko de firawna la ala to fo ka fo ala le mati amon folo wala de a folo ta namruzu le namruzu na mununta dula ba sabala mo fa anin alaya anin ka bula jiyo kono namruzu na mununta yin dula ba sabo mu me bela woto wo kammala kabirin anayata aya fay jiyo kono la abeje ji balin ya afay banta aya fay nyun ko men bala solo beje solo dimba solo dum fadar ha ata solo wuluta nyun ko kono solo beje anadi ngodu wo solo nyin wole nata kana muruj ka susundi ya tola solo lele ka kili solo lele wala ne kay na muruzu asego ko nyin kono fan kan ha yal janbe ibrahim mala folo ani mole benta mi ala tala ko sangarata bake namruj kabrin solo ya susundi taman nali kotake badala ye mutalalu kabrin namruj je wonya kaje larin solo koto alo de nani mani e ka kumandi ko namruj itata ko kan ana e kai a ilo din kilingni men aliya fay jiyo kon abe solo bulude solo dimba abe wala koto sana ratara wonya le manna sotondi no solo bulu fa namruju singo bambanta kata manu afaye atarta wonya la na ta wakka sata kono alawo wakko sata kono amanna na sabati afa korda kono sila namruju na tana dundarnte ya baki because solo sus anata ke jarinte bati alawo jarinte ya ba alawo jarinte ya nyinkan kabirin ajarinte yata sate fondin kewul nata silangala inata muta yake kamban nyaton koti andi wala keta firawnu fananna yala firawna to fama ke fiраwnati walid lama toti walid wala ma toti afala to musabti wa fato rayan wa kamma kabrin wala keta damen namruj nata natar wonya kan ana nata kele bulo wulindi adingin kamma pura yaje ko nama wo fa atabe kandaya menna la kandaya be tinyalale adin kamma kabira yo kele bulo lo wulindi adingin kamma wotumo momen fana mbadi no ma siyata wo kelo nyin kono ama fa suti aman kana ana suti bara man kulu abulu ata fangala ya fa namruj afangala ya wulu fa ka fa me kana ana kabirin aya fa bara malon ka fa ko ay mem fa wala ma fati fa farin kola wotu mo ma na ta man saya kabira man saya ta doron ay alaya kuma ndiya famma akata lam alat amma mari kotenje mario men nyanta batulam na man ka teleti atale ka balundiro keno atale ka faro keno atale ka mol harje reno atale ka mo harje balyano ala sala ya fallonde ala la palaso melika jabela kayen komen ka ka sulol bulaten komen ka kul kenya foten man saka sula wala bake pour ka akatande ka fay ko la man sakunda ko no nyin namu nyin sadakar bonde nyin ku karbe na nyin ku karbe kelete man saka sula wala bake sayin kan ana atalawo jabela la nyilu sulubula lalu
inata faye kay bari nyinan sang dindingo dobe wulula nyina ila man saya tinya sababo be sunna wala keta nabila ibrahim ti kabri yo fo kan ana ye kan tarlal janjandi sato ko hakilo to ha ba kan ana tay duniya be marale duniya be kana ana ko firawna duniya be mara nyami yalo kafiri ba fulale duniya be mara muslime ba fulale duniya be mara firawna ni namruz annabi la sulaiman annabi la zilqarnaini askandari na nyille duniya be mara sayin kabrin wato men zilqarnaini wo kuma moy namruzu wo kuma kan yin fotaye aljarnte yanara fatiya kamma solo la yata susundi hadama ding mata susundi nabila ibrahima ate jibril le ka abul kumbata afanga bul kumbata nabila ibrahim bul kumbata ka da kono warka keketi aka min yela ko ke nyaajel nabila ibrahim mo mata susundi de namruju fana mo ma susundi sego jebe kacalti ha je kaw ko yatal de ni ko bi adama dingo me yalon ko baluta duniya kono mo ma susundi ni mo ba fulo lo mel benta do mo kafirol to do mo alal ke nyumati wolam nabila ibrahim adama dingo anane ma susundi namruj anane ma susundi solo la yata susundi wala kono solo wala ya susundi atola tala nabila ibrahim ate kabirin wato men na silanyin kuma fota namruziye anata kantar lale bulla satul kono dula to tari pour kata momo ye musuwo musija wuluta nin dinke mu ya kanate wala tina fir'auna ye suma wala la afanan ka dinke wul kanate ka dim musolu tuji bari aye ala man saya karan namruz la man saya lala wala ya dundarinte yandi baki ibeje wonyala man nabila ibrahim alayhi salatu wassalam fo anaye de bota nabila ibrahim fana ma falon e kamen kumande azara ibrahim fa azara ma fandineti bare ado to itel wotumo hadi fandi ka kumandile mbaba fatan fan soti je ka kille dorom fa yo bar nabila ibrahim fanga wudu fa dakati hani wo fatu tale janni nabila ibrahim bangela duniya kon bari yana ala nata kaba kuba kai nani na tambita momen e bu kalon no ko kono bala ka fo fembal war mo do ba arjeri ha ba arjeri bari bu kalon atarta wonyale kabiri wato menna tingu yama wari sego ni ko kono ni mo malon ko kono bala muso sarje mo malo ha ala la kum fay kun yalla go skule benaka na sute ta juna problème o benala ala terlum aya muta terleti ibrahim ala ya kankulale kay ibrahim muta tereti wattakhadha ibrahim qalila na akonga ibrahim muta ngaken terlet ba nabila ibrahim yaje maliki ka dame nyinin kate o manke la qarwa wonta kabakuti fa na maryam kabakunda hani na maryam nabila esana ay debo ta damen na anala jido abe ka anta montrol wati kili 1 hour to nya 1 hour akanya ta wala kila sallallahu alaihi wasallam ana na amina mo ne malon ko debo bala nabila musa ana hannatu hal ba'u bintu raqaba'u mo ne malon ko debo bala fajidita aka tambila tay nana ni ya la sutero kaka munala kono ko wulla ko de ni baljato be kata tembendin ala la sembo an ala noka apka sutena apka lonno na tambita he yabe la la safo ko fenke namrudi membe la man saya tinyala akono tata lambe tembo men to ten anda wuluba memba wulula abela pale kono jande de bari ma lonno mem samunta ko konyim mallo hani amallo ima suteno ima lonno jimalam
kabirin tingu yama kono dimingi yama fanga yalon ko tonya kono dimingi mi ngama tingulum barata fanga ya kalam da ko harjew balalde anata na bori atata wulo kono wulum bambato bere huwo kono a jiidi tawleto nabila ibrahim man jiidi suwo kono de wulo kono so sego fo ata fana musoñi yalon ne ko ni yalon kono bala na keta kuude na wuda so kon dron abe keno masi botile musoñi fo yolon ha ay kantar la lebe janjandin sate kono iñaɓe kantar la korda muso fondin ke kana fula be no momo fututa ani mem man futu ma dama sunkutolo muyti bay fututa la ba bari be jiido dato momo ke kana fula be bular ngeno extra wiste la comme docteur ha ni aje kayite ke kono ta silan e kete samba pale wala hani beta jonkon to kabule no nin kono be e beta dawo de kabule no male kalo e kuntul sila ni tata wulu aketa di musoti e kunna diate kana barna keta dinkewto doron isiyo tuta dinkew nyi isiyo tuta musoni ngawolong aya faham nabila ibrahim na bo kalama musoni wala mo jumata todo nabila ibrahim a wuluba doli ko yala no mo nyoto wala sarata na yalon sarata nin nabila ibrahim badi ya kono identale na ila wuluwo kono identale nabila ibrahim a bar musolomu na saratati sai ne ko fondinke fula bula momondi no ma tankaro ma fan ha sai sarata mu yalon ko ate nabila ibrahim kono bala ha fo tanko bunda mo fula mantra no ma mo security ibanoma te ko la kajadi ibanoma lo nganyil landi ani woti tano fan nso domandi na daratul Cheikh Yacouba Cissé diaspora kal kontom bake seko ase koli amanga tolfo bar mo jama fanan katari no ma wati bare daratul Cheikh Yacouba Cissé la formo birin kilin fokara daminto seko ngani be konton nga diaspora be konton mulbe la makana dino nyin kacha ma fan seko iko ibanoma yalon kitabu landile hani batu ngolandi way bo konto kono fan frem kato ye kaccala bunda ma jang kaccami yalon ko anyanta yiri wala baki kacca kilim fula sabanani tanyin qissa bannol hani nabila ibrahim a wuluba keta nyamin nabila musa na keta wajale yalanta musa la programme ko be ibrahim la programme ko bar ko men kuul mel mununta kamulu nyola wala ne ke senyola note ni ajube nabila ibrahim manam nabila musa na ate baba wulufa abe atemu atalamu firauna la bay president yo nyindo nabila ibrahim kabrin na nyi bano mabari man sobiyala bayri iman harje la kulo ngale nene man sobi ko harje obala kabrin kono nyum fanandunga ma afuntita iman sikato ni sibula no makaje fabe ta wulu kan wala na yo boro men ke kata wulo kono imano maji hani ale mutale imano maji afundito korda kono fana maji tama wala gani ma ko kum fa kunna noro wala ale mutale je maji kabira tata jidita ay nabila ibrahim jube aya jube noro men be bo kanga bala noro men ba jato bala asilanta a bula bere huwo kono ay fitolu ta fengol ta kabere huwo nyi dañi suki ana ta suwo kono anda alo naari fana mu malon ka wuluta comme safo ko ye jiboje ya suute jiba kutoje ahani wo mu alala keroleti kabiri ngana ta tembo ma ye ku foka pare abeje suwo kono tili kili tili fula tili saba tili nani tili lulu amanta ibrahim jube nani fo tili lulu njallum atata je kaje ko dindi ngi karabe silandi bari ama fo
nabila ibrahim fandi ñiyen bayri wotuma wala tuta je wala mu nabila ibrahim a fandi ñimme ka fa adara wala be je ama fay fanan ka fay ko ngadi ngo sotole de o bebe silari har silari kabirata ta ay fenglu bondi bere huwo dala ata nabila ibrahim bulu kumba bada ko han sini mota la dindi yakele pare me bulo bule da ko ndene ma ha e bata kalama kema mo men kalama so fo no ke ma e wultade ha sa bunta bul kumba o ka susul e bulol ji e wara tañotile a bulu kumba akola bula da ko la ka susu keke ko boje keke ko bala nabila ibrahim a susu ta fanga bulu kumba la shena jibril ka bulu kumba nyin ta aka da kono bi iznillahi ala la dunyo kan keke ka bala kome aka kada kome sunji nuno be yami asu aka susu wala wanyalma ala ke baro sayin nana ta ya tar wanyalma a tar keke ka ji ala nyin dakar bela asilanta aya jube amurunta bar nabila ibrahim fana ala nata kaba ko kilin kala koto atala tili kilin baluwo dindinga la sanji kilin anor kakanya ana ba tarandi la dum ala til lulun jangal isani men kanyang dinding sanji lulu otuma starta pour ka diamo no ala tili lulu kaba ko balam de ala la ko ba fanda ala wotili lulo kabira yo wonya doron amurta sokon sai luwolu nga kana jibe wulara ndingo ten na benala na funta na mon nyama kanta ten doron aka funti sokon ay taju so mulka kan dol bika wala kilo karaje ala malik wol tajeno la ala fanga le pareta sai be namruju be kantarola ala be kantarola malaiko le bata no masai sai adama de la sojaro ala la sojaro lo wallo mo ko be malaiko le bata no masalan ka escort ka dolbe sabatiri nabila ibrahim sinna le bere huo dala ka kanta fe nyaate te futale ji adama din te futale ji fente futano la nabila ibrahim mo dingira sen sego fo berode di nujum ata batandi nabila ibrahim ablarin bere ho mun kono je ana ta batandi no la mun kam nabila yusuf ya jolon kolon kono le bere fena le belarin kolon nyun kono amam boy ana ta siya kanetas comme e fe edin no te yasin afaham albi ya jolon bi kolon men kono kolon nyin dinkata bakele bari tuma do ni alen sosiyo ni jata kende yala ame o men be futala je bero nyin yala nabiyo modu italla kul kaba ku yata bakele ntella ale halol ni la al halol fatatale kore nabiyo modu nabila ibrahim nyolu woluta modu ti medi safo ko tido ke janili walla fenne ke so e ka dimi kala mutela tagamol tumoto hani wobo la men no bero kono woto wolo la dula wala fo yate la laranti ila dula ila laran wala fo yata sponsor butum mal feke la sponsor kam mawlon sponsor ayo mawlon so ablari din ko kono je wo kono din ko kono je yaaje nanata tilitanni lulu njang ay fakuma ndotu mo akay kule be kerinde na fakuma akay kule be kerinde akay mun fa nyum malan ko ala musol jit ma fay amang hani abi silandi na ya kumo dantege o fanan kanta fo do kumo kanta fota na muruju ko be nyame ko be nyame ni nga fo sina ngon ter mano se ya go bas manga ko bunya fo wala nan da bukan na kuma fo asi janjan no imagine so ni misalo kamba atata kumo nyim faye ibaje la akumo si janjan nole duniya be teri juliki duniya be teri yo ata fanan silan na modo sota afaye wayla na modo sota afaye do tulo bula wala ay bora ay ta man sakan ay ta fo man say ko karisa dingo karisa la muso wulu tala be indula kari wanyarona silan no wanyarona to doron itelle be kasara la bare alala annabiyo mo ay men tun kan pura ay kan nabiyo moti abe kelati de e man kuno woto muk ala maliki ya hadama de muti nim moli yo danken ya sota ske kubaki ala ye tun kan ko ite malik sane be kelementi be kelawote le de jawla jawya mono ata bayla hani isi jawya nyaawo be batande la de isi batande de bar fa seke bari be kelati le de fo ske doron ni ala ko kuita ko lata ko kumle be tela kodi ala ka ke to ka ta kele tele kun kam
kabrani fana ta tembo men na otumo nabila ibrahim ni momen be sanji tanni lulu fondin kendi kambani ndingo adole be kanyandi ala til tanni lulu ani sanji tanni lulu kambano le kanyanta kabrina ay fengol bondi je doron yaja afana manna asano le wotuma ay fitol nim fengol bonda ay funti banabila ibrahim nana ma wutu wana ko anana man femma bulola anaka to dame aka tarsiri wolto kabrin ji ay wulula bato commencé wala na wulula la ko wonta caaxan kuti de wulula bato kuma batale kabran fa futa doro ye ibrahim ye fitol bonde doro afuntita bar ngamra anu mu ñoñu no ka ko wulula ha tale ya fay sayan ko futa bari fa jakal tabak nyaadi mo oye wulu wo lokun kono lokun kilim fulanjang woye ke keran to woye men anata ko kenya fay akan nene ma susundi ay kumol kenya fay wonya e bodi yamo kono pour nyin kamala asilala komen tonya tele dingmu wonoto nabila ibrahim kana ko aka en nayte mari mu jonti aka jamu mari yoti kuma kan folo men nabila ibrahim ya fo wala min kuma kanti aka en na imari mu jonti ete ka jombatu aka e baba ngawle batu ayanya tilingala akaye mbaba akaye teka jombatu memu itamari goti akaye namuruji du waka jombatu baba akaye manyin kuma mboida etalla ko be gangu kan duniya kon baba sobita ha akaye etalla ko be gangu kan duniya kon ngata suwo kon e kana fundi de ni fundita ni yeje be falale akaye kana fundi kabrina ta suwo kono la wolune nabila ibrahim ye bantaji bira wuluta ha alquran o ka fo wala tembo men nabila ibrahim kabira e jero kenum lolo la comme si be ayol ni arab kam mali natino la barimbe kacale la pour mo si fahamuno ka to bayin manki arabiti wo mu menti wa ma arsalna min rasuli illa bi lisani qawmihi na ala kon nana man kila kilinki ala mogol kan fay ke kan fo la ta ala mol ka kan men fo woto be kacaka na kangale la na fabi jël ha pour nga faham yalla do be je safono bari dum mahani arqan ayo fo wala mani arabi kan fani de be diamu kam men na fen ka famu do e kalon ko be diamu kan ayo lela ani kitabul wa kammala qur'anu ma satalla daliji nabi ibrahim kabira nyaaye lolo ja ko anay ko aka nyina mun tan mariyoti kabir lolo boyta aka mari te nyindi kabirin karo fundita akana e ko nyina mum mari giti maje nyina noro warata kabirin karo boyta damen dra ko en tamam ala boyla kan kabirin tilo funtita wo somanda ay tiloje akana e ko aka nyina warata e beti nyina noro warata e beti nyina fam mum mari giti kabirin tilo fana boyta damen doron nabila ibrahim ko inni bari minkum ay kulofo ko sa en tala kuntana la kuta nyobul inni aqafu allah rabbul alamin men da fa be da Allahu ni ntaman hanya de wala ma alati nde kanyen men be foten ala ni ta alati de man alaje folo wala na alaka wa kadhalika nuriya ibrahim malakutu samawati wal ardi alaka wala yatina la res la wil ma fuji wala nabi la ibrahim jerindi jelale dan ken yaye fasi so kono kendeke nabila ibrahim kamen jana wululal kamen je ka jam fanyola baki saya ay jalang tarari meri nga baba la peren ko comme bundada wol gamum batu jalam ababa kay ko kay nyidu julo ke nyil sika yete waf ni agro baga ngadumandi chomu sajele bare ma bang yo akafo jel do be fe mo mu yalan ko na mo na fala te mo wala ate mo torala ate mo na fala esa e wafro le be fona kaja fila amo se sa bara malafa alfa nyin kan soso la de amala fika soso bara kabra ka tembo men na tayta nyir wafu ay sika jalang sika tembo men kabra funte ta fa jam fata ay julo kela han sinin dindingo bukala dindi ya kay para man fen kuruntu wallahi c'est bon ngojel ku a folo tan dulale to mo gol kana ko be fayde ya kuje kule ya sabu kule ya folondi ada folota kule to ni tamala fodoron tamala
nabila ibrahim e julo ke jalan la ke kuruntu ani betala nani mogol belta ta man zal ladhi yastara man la yanfauka shay'an wala yadurruka mbe wafuro la de jombe fen sanna me alon ka te na fala te torala ka tu wafuro kala wanya ha o wafuro fen be sanna bam hani wodi sanna se na tata ay jiyo ani afta ji dala ko maka jiyo bi aka londi aka fe ko malakum alla tasrabun muna tinal teminna malakum alla tantiqun atelu kabirin watu jonnal be silo kalbu kadiyam alimi ha alimi wala fayinda jalawnd ha fala jalawnd bari da be lale e dal be printi lale ako e dal balla albu kadiyam mun ket wala kuma ayinu la yusiruna biha akabul kono ni ta ka lo e nyaali nyiri kan ako e nyaalo nyaali balla bari albu ka fenja fala kamul kono ni de asabu lolo nyaake soninka albu ka atel bu ka fenja de onda se abulo bula nyakono ha asabulo bula nyakono e ka jero bulo kana bula nyakono e komo ni ka jero ken aha ababula le jele ha ababula le jele ayo be ko sanal dindiya ayalon ko nyili ka fem mem batu nyinte fenti mo nyanta ka mem batu wala tinna ka fay ko silan nyaake so ba lal bu ka fenje wala kum azanu la tasma'una biha nimbe kuma lale fana bu kan jubi tulo ba lal tulo ni man nafa soro kata bu ka kumo moy bulo ba la al bu ka fem mutanu wala kuma aidi la yabsituna biha alla ni bulo nafa la al bu ka fem mutanu wala kuma arzulun la yamsuna biha aw la yamsina biha na'am singolu balula al bu ka tamano sila wota atelu make fenti moni melika wo moy wo kuma kanga tata fo kumo futata na murujuma reporto futata e kay mbe kantaro men na de dindimbe sate o kono dindingi ni alhala ji nyanya men bala noro men ba jato bala ayentel islam bari amanna da wala ndale kamen batu ataka juloke wolle la ke kuruntu anikata wo ko la ko ten asinafo ko jombe fenga sanna me alon ka te mari na fala fenna namruju dumbe hala mol bebe jikirin wala ha wala la ko be kana la bata fanga ya ta fanga ma alabati namruju barni hakilo le kanyanta tanalo ala ya nyaawnya jalandi ngi bata fanga bulu bum kono ha ata fanan kamen batu namruju ko ako hani ako te wulula ta mo kalamta jabel ala kay ka wulu tele de kabir lo kum fula ko man ako woto lo kum fula dindingo o sekete wo be tano la nyaadi de fo be ta wafiro la yaaji jay jam fana ngamone konto filonata nin sain ten koy maliki konnam alaji ko alaji malik e hijital be ka duwa arjana da ngadunje fon ha alamu be dun arjana mambala wala nga karo duwa nyoy seko amina ya rabbi alamu kel ke do fana mul samba be alaji ya mun duwa apake sotla tumo do inshallah be hijilal ngana nyo soso o be kelal hani bar mel alaji ya long manke baba kelal ayo bara manke ita dawda mbije iya ama sonde nam ruju manson hani aka dindimu ya lon ko lokum fula dindi ko sete kele o sikeno nyaadi sainte ni te fanga ya jube baki malik nende yete kili base ngoy malik ko nan ngoy funtinan siloka mbedi ni ki kan dindi ngo me wuluta nun ni lokum fulo nyum ko mate mfele nga fene dunga bulu mba ak pranati mba fulo nani mba fulo ni kanam fe ya mba fulo bari kala ta nyin dindi lokum fulo dindi hani sanji kili dindi mawle lo waya tara alala kum fay kunu yala beje ñinga namuruju moné de sa namuruju ko saya be na lon nale jumalum ay kila ki dindingul yen dindi mesengul dindingul be somanda ka fa ko dindingi be ne dan ko wala abe do mo fengul bi ko rosirol ha e ka wona be ke nabila ibrahim bu kanade folun kile nabila ibrahim tata kabirin atata wato menna ay afutata nimme futa dore ka sujudi namruju yele nabila ibrahim be ranga kono kabira afutata da men doron memba nyaato wo sujudita abe men di la ya diyala nabila ibrahim futata da men doron aya bulolo
kabira ya bulolo namrud kay ko aka munata ne man sujudi ni ibrahim kay te sujudi te ka sujudi yo yete namrud na man soso na man ko wulu ala man sa wala na limaniya na ba hada madungo bala bu ka silam fenna hani ya hada madin la jitor ya baje silan ya baje limaniya bali ya biki na hada madin limaniya soto abu ka silam fenna nabi ibrahim kay ka sujudi yo yete afabe siri afabe je ki defaro ko ngol be jara la ajara ka jara fani yalon ko adewlam nyin asute ako namruji kay muna tane ta sujud la ni akayen ta sujud la feye fo man so me yenda namruji kay tele yeda ko namruji e man tada so mun ta namruji afan sam alla place namruji ko atale mo alati ala do man soto wata dam malam atale sanga dai banko dai da fengo dai fengo soto ni sa ya fanga soto ta nyaadi nyini ngata nyina dawla hakilo sange nabila ibrahim nyo saba me tani namruji tema namrud fana man fit soto man ki juso soto ka sapiaka kan ka nabila ibrahim lo tanyati na dura ki do kuntuta wonu ne mankala awona ne mankala akijo ba farla nabila ibrahim ka ante sujudi me wala me sani bankoda nse sujudi no wala de namrud kay ko kay wala mu jumata kay don dim fo nyala ko to bam etebe alamen man tam ala nyillon firawnu yosif alfa nabila musa ya ko ma rabbul alamin aka jom rabbul alamin ati malon nyimu waro dan nasir nati de namruj ko kaman alalon ko jom alati ani da ko mu ya da fawda nabila ibrahim kay man alalon kay hani akay man so min ngalon kay huwa alladhi yuhyi wa yumitu akay wala man so to men ka fengo fa aka fengo balundi namruj kay ko ana uhyi wa umitu akay defanan ko kele akan defanan ka mo faalen ko mo balundi sama si so labdu defanan ko waro ye wara laje dawda bulo boko ba si so bala yalo si so lo ma hadama dingla manga sinoti be katar jel hadama dingla manga sino be si so lo futa ani ka futa baliya jelam jannom ka hakili ma ya ja hadama ding mume be kabo bata kunguto ka ji duma mo be kanyanta wala mo gole nyoda minto le ka bata kunto ka selsan hadama ding le nyoda jeli mo gole nyoda jeli ni nyala bang ke jaw yala bang londi bang makamati ya bang mirim bang fe wo feng ka bata kunto ka selsanto nyoda be jeli nyoda be jeli ta barka do mandin seko nse funyo do mandin mbe muru nanne nyoda be daminto mba to kila jelto daratul sek yakuba sise birin groupe kilin kata foloto sek yakuba selo do mandin ngana kuma da bake ngana ko take albela mbay kan dino la kacalla kabalen daratul Sheikh Yakuba Cissé diaspora albadi mamun keta Malik Sane woni seko
yakuba sise tuma mun nantara fonandula mina kota ke albe kacha moyla kanyo konto dia dino ma fanna al seyam fa badun te tol fono kilin kilin ka fosiata bake woto kammala wala kendi nte beto fono momondi ben fedro nyin tembe ne bela moy kan nyin kuma kan wala mu kachati kamunna talen forumol to pour nal seño so hakkilo la bidun sek yago ban se continue ni hakkilo ba kay ko hada madum kabo bata kunto kaji jentende bare kabo bata kunto kana sele santo mo gole jo danje e ko nga nyo danjel la nyadi malika baraka bake barakallahu fik ñodanga be wole to hakkilima ya be wole to hakkilin tayya wole to abe siso kono jam janno ma hada madingila jorang tala manga sino be janne janne kamo keno mo kendoti janne kamo keno mo kurumati siso wo kammala namuruji abulola yale tale sisilan kan nyininka may dum mi kumpa ne fe minje fo ya nyininka fo sa nyininka mol nyanda ka long itano lo mu kumpoti no kumpa ko mandara odula yo wo kammala nabila ibrahim kayko akaye kwete fananka faro keno ka balondiro keno la kay ha akaye faro ke balondiro ke ngaje pale kono jebe farante abisiri namuru ja tara fonninke fula babulu ay meli solon kaso kon do wala bula wato sita do wonyanta solon nale asiyodan akoye kilinan kabiri na ta doron akoye nyindo kanate menyanta solon na asiyodan yo kanate nyindo akoye teka akaye maji akaye hakaza kadhalika ana uhi wa umitu akaye haka ketanni akaye maji mfanan kamo falen kamo balundi seko bar filbante abi jete filbante abi kodo yaje kafiru la mireya ika mireya do soto nin adama dingo man ala me so kando la doras kabakuya etalla kanyem fo kaske kabakuoti ala la fem faringo ko haramuta muslimol ma muslimol e men faago data wala mo fen jifaringoti ko fen men jifata wo haramuta nga fen men kanate ko wodata ko woto malla alala na alala nyimbe mu kafiru la mireya sani site yege mira bake ke ba dunde le hakilo kono doron asi sondeme miro tinya jele nabila ibrahim kay dia kay ha aka hanin kabinta benna ala yitalela de balo no ko tamaki alati aka ala kay pale kono aka ntebe ala memma wala ka tido bonde tilibo aka nati tirji aka faati biha min al maghrib aka ita fana nga bondi nan tili jigi karola kanate ila al masrikh tilibola sa sinin somanda yalon bi tilo bata mintole kabiri e fan kalam ta tilo kaba minto be ko tilibo kodi aka entela alale koki bayri ita fana alati sinin somanda tilo bondi tiliji ya samba tilibo ayna tilibo yok wol kundi mayele ma nsi son sina soma kabiri fano keta damen doron yaje tilo bata tilibo fa bihtallati kafara mo maluta aya kungo jimi men keta fisir wala uti anam kumo ngunu ta sate o kono diamo siata e konko namudu ko ala me men keta akonyin dinding ali ngajani kajani li ansura alihatina nganna alal makul ete be alamen de man iko makoy e tafale be alamen batu kay ko batu yo makoy say wa alanyanta mun kele eten ete fanga be batu fengo makoy kan day fa talib wal matlub batula jalam batula anaka men fanga jato batu e mi yalo men hakilin tayata mun bari wa adama dingala fana hakilin tayata dina ka siyawo beroti ata be bero men batu jelo mo yoko sai be kambenta nyinna ababa kan fata barana wo limani ya tare barakala limani ya no bar fama limani ya
ababa man limani yade bare de fenke ato dum nyin fani ha fa man ke moti men limani yade bare nawo kala limani ya nuhu aka nabi ibrahim ya kaye be nyum kuma kan men fo kanten ko ala dole be te bulu men tan murujiti ne man kumo nyim bula aka mbe birra bunna mbe bunna bero la fay fa dak fayo fa ha nyine na silan kabrin juna amala jido faay jira yedla kum point ha nyine na silan kabrin juna man jido faay aka e bari ning nga kumo me la kotake mbe be rabun na nyefa na bila ibrahim kay ko aka mbe nyine fola aka mbe nyine fola de aka andun tanyin tuno la koma ka nabila ibrahim ye fenne je men sembo warata fang mu me beti kazalika nuriya ibrahima malakutu samawati wal ardi alaka wala yatinna sam fata woro wulo maralla banku fata woro wulo maralla nga nabila ibrahim jeeni ni ba sam fata woro wulo man sayani banku fata woro wulo man sayala le sego ala yo kan ha nabila ibrahim ye jero kele fo banku fata woro wulo danta dal ala maliki ala mo kala be amin o kadi yetulo la ala buga fili o kadi yetulo la baki je no e commandiro kele ala maliki wo comme karamatul awliya la tunkaru wa inkaruha kufru ala na jonyu mal goliyolu ila kaba kuudu bu kanakari mu kafiri yalati balangale mu kanjale mu fisir walle yalamu ni wonten wo moli soto telefon menen hanno dol ti jamani jankuti fan mbele ala ni be siri ye ko jimi tay e ka jero kele fo banko fata worulo ala no kam billahi allazi la ilaha illa huwa nta kundingo men fene tay ha seko ha ngamoje nyalale na sabatata nyoka men siata sanji woroti suto ninnabe nyoko kan atundo ben singo kan mba singo atundo nyabula akafa nyoko yakub kafa nana akonya afan kon nam akonya ninga santo jube nkamenje ninga foye ikijo siste isi wuli yebot akadu ninga duma jube nko nyongleji sanji woro nabe nyoka o dolte jamani jankuti fan ono musa sen ko leti comme mo lebet lañu na karlal doron kana dundu wo bunda kon nam nabila ibrahim ala kom fangale ibrahim jerindi sang kullola ani banko kullola wa kamala kabri ko tembo me pareta sayin pour que ibrahim ka jani ye gangularo ke sato ko na manke musu ko tolleti ani ke ba ko tol ani dindin kortindingol men mi tano wulo kono na manke wolleti bara musu fondinke ake kanamba ake baba men su do kuno ba amume be e ko be ka fu nyoma ita wulo kono kata lo nyini pour kana nabila ibrahima jani pour kana jani kabiri yole programme wolo nyini ni janni lo nyini we banna wonila ila feto ke takilindi e ko ibrahim ye ko ababa ka akay seni tatula so kono jande jalamba dole otume ka ko man le doron fondinki fata al fata fondinki wotuma to manke ibrahim tide na ni de e ka kili fondinki wala doron e beje ila feto sita bayri jalandol min be bulu wula ba kono e ka domorol samba woli yen ila jalamba do beje ka fay hima ko ka domoro ke o hima shaytanu la ka domoro ke je mena kan je shaytanu la ka domoro ke wala fenkendi te ka foko jalang la ka domoro ke okay kontani baki e ka domoro li tele buke bulo bula domoro kono fole ko foni jalang e do taji misinado aske yem barakati sayin kabiri tata ebenata la fa kay ko akay ngata binte tula ko made mbeta duwañi ningle jalan li na marigol ya ha wala ba kono nin tata je nato mena la banna hima ya jam bay tatu la jan ibrahim ye santo juubi
ay duma juube ako inni saqimu aka baba kay tamantar kende yarin comme moy bi kay ko fresco lo le bentela wala lafta kirkir la sego amunda ko amambalam fama bara ba jube kam pour ka bo fabul ha mannin ko la sando lamu ike ikono kono bondi mo bulu ayatare me fantambo wabu ñaaje ala ko dingu yeko ne kono fo do son fo ha kono awa ni nga mo son fo de tele ya fo de ya lan tama fo son fo kam ko de okay ngatambi e tele ya lan je bitunde awa ngatambi yo ni aje ala ko wala takul lahuma uffi wala tanharhuma kana fi wulula an kana wuri wulula kuntu aka baba ya dora ka inni saqim aka man tara sahyar mbake mbaloto bambandi kirikiro le benna kabira yo foda men doron kontano coco kumata yinde nding malo be keri e ka ni hi mala be nyola na jalamba nyaano le be nyola baba fo yamuta ha e kole yamuta e kole fe ala fen do le fayakan e ko nyimu do manding le tamam fe jefolo kabiri tata wula ba kono silan sate kolo yata nabila ibrahim ye teran sika atata dun ta jalangal kono ay jalangal beje bilo jalangal melbe suwo kono be cikiri medula ha bari feto be keri mulbe jalangal bumbe suwo kono oltuje ha wula kono be tata le tata wulo kono fole kanada bannan suwo kono ibrahim fuda wato men na ko ay jalangal jube ay jube ako malakum alla taqulun kinol be dore atta do moro kele bari ya tuwa tello ha atata lo hima bala akaye ali domoro ke fetele te ni bele ke ba domoro ke ha ka to nyile ka sujudi tele ko tele mo alati te ite ke tele batu do ko men la tele kan jambi o be kala ka ba ko wolati de akilin ay teramo ta ay jalandi ngo be kuntu anata teramo ten jalambala ay o tu asayta suwo ko ni kalo sira safu jalamba yo ko yala wonyanta kuma fala ko to ha bar yo sai ni telephone ni nata bayri fem manke jalambala wala dum muy mari gi ba fangati woto ni nata problème o tarji yalo jalan yanto nyini kala wonyanta fale ibrahim ya wulu kam kabira muruta suwo kono inata man fa'ala hadha bi alihatina man fa'ala hadha bi alihatina jonga ni masibo bo intel mari gol kan jonga ni masibo bo intel mari gol kan dole koy kon la qalu sami'na fatan yuzkaruhu yuqalu lahu ibrahim aw yuzkuruhu yuqalu lahu ibrahim dole ko he o fanninke o membe sate o kon fo laba mol ka kuma ko hima jawo amal lafi himal ibrahim bara'a an ibadata him ibrahim comme ñing aya ko dile ay bang kake himay jongoti kake himay kay marioti to na taten jelemu namruj ko tumole ako alta kamanarin fatu biha la ayunin nas alta dindingi ni kamana nyaaye lo wakan ngaje nyaala kabri ibrahim nata wato menna aka ibrahim ay ko aka anta fa'alta hadha bi alatina an ya ibrahim aka ete itele nyin ku kunta kentel la jalang laba kana jalang take kuntum bang ha ibrahim ko baral dumbe boylan ako fa'alahu kabirahu fas'aluhu jalam ba nyin ka ha ako ke bale yake nte bulu kolon atali bulu kolon teranga be den men kan la se pour le dunketa ate teran tiyo nyin ka yalo hikima be jande akali teran tiyo nyin ka teranga be den men nte bulu kolon atali bulu kolon sila tele ba fono le nyaadi le ko kuntur lantente bulata tele bulu abe mem bulu abe den dingala problème on ate ka téléphone na dingilato anda tele bebe jigiri nyinela alukal kanyina batu nyina mu walla alati nyina bali kanande la nyina bali harje la nyina be ko be kelali o tala nyininka abe ko folal idan male nyonya kono jube ye ko ci ibrahim ko offi lakum lima ta'budun jenak akam fata
akoy bare atel na lay jalal mal fang atel man kala mutawai he ala kunan kono ma namruju ko akaye ji janote bayila etela kayete nantela ala do yala ite dindi kortindi mbe janila mbe ku kele tela mbe janila le semun ko kese ni ama ala bale ko be janala kaburo be janale kese punso hanide ke jani fo ke semun koti logo nyini continue seto boda bun ha karbum burum kan anan ko be lo nyini ko be kana ibrahima jani ya nabila ibrahim atemu kan ana dingleti nabila yusuf kan ana dinglam kan anan kol tarta lo nyini ngala karbum burum nyimbe ibrahim be janlamen bar mun ya sindi karoto ni suwoli nim faloli meli siti kata lo nyini ngala ni lo sarsiya kan no suwol ni wo falolu ko be tagamala kana suwo kono fa sabaro ke muta ibukatano ala ke baro dat ala baga son ibukatano e telephone wo duno ni wulo jam fata nyaawonya e fangalle kana nyori e kani suwol be tembu wonyalama janni be futa la sate kono o ko wati jambalata ya ka wonyale lo juruma nyoka sate mumela lo nyinin karbumburun ala la luwolu somanda wulara wota lo gondintide hani sai bolo nyinin nyene kono fe pareta lo nyinin kono amruji e kay sai pareta le lo nyinin la akoy ari pareta ko ha koy baste akal kimakala ye kimakala sate kono kan anaje dol ka borle kata konkoto ka dum bere huwo kono hakke kimala kando nin hakkilo la kanyana to ta asita woto Sulaiman be Ibrahim fayno la kima kono nyami biriya mala wono to iblis lanatullah alayhi anata yalla ni nyim problème sifal be kera kama be ko nyimdo ke bani kabirana da ko namruji ko akay albe mun kuto jam tay lafta Ibrahim la nyina janila indi nim la janila ako sayin pour ka kenya di alma fayno kima kono ko yalon fira mo iblisa ate malaiko ligele ka jahannama dingli fay nyamen jahannama ke bula finjara men kono dampuran tele ko dampuran manzak wa manzak oni e fenke iblis natana manzak dada manzak wala mu dampuran iblis natana wala dada kabira ya dada ay yiri kunto ka kono finjam ya wurunda atata jolon kima kono ako ya liba kala tenne yalo nata ya ka be ko iblis ya fay kima kono bari aliba kala tenne bari walla be baro keka ay silo irande asabata da lo jan ye Ibrahim mutawanyale ka siti ya bula itan franga da men warata baki finjara da men ala skeno finja julo konto ya bula kono ya finjam comme ale sara nyola misala kala ko killing fulla nal ko sabadoro pour albe a wurunda nyola ya ke wonyala makke kanal mil yale kamalita ya nabi la Ibrahim ya wurunda wonyala malay ko wurta santo ko ale banko duniya be perte bul na manke mo kili wala mu Ibrahim ala ebe lola fo be Ibrahim taala kay teri taala babula la kima kono ka jani jawolu ala ko malaika le nga oda di albela alta momo malaika ita kuntu wanyato ya fay ko fa pour ya de ma fa be sonna fata sonna na sonda do sade wono to Mikael le folo batambi ndanyato Mikael tamu malaika baleti malaika ko kono yala ta ka sama jiyo suma ji keso men konto kana atale ka suma jiyo nyanta dan na dame atale ka teplayno la ametaro la jiyo nyanta dan na mintole hane kes kilin konta ta tambilala adu membe jida na be jolona nan fana na tara ji kese biliyari tan saylum wala wuli saylum biliyari wuli tan saylum misali kamma hane kes kilin te kafulama kes kilin te talalala fo se jide aba futalo tembo to doron abe ban kay sumandirla mi kay kundu tanya da kay ko sama jiyo bentre bu Ibrahim e man sula ban san nga sankabo yele jiyo ye juruma nyin kima be fa Ibrahim ka kayan taman afir sote man sulo sote bala akayan taman sulo sote bala de akay ala nya benna
aben de mala nterlo aka nterlo ma ben de mala yaje e danke ne amon fode ha yajele anata wono to jibril tata bantambili jibril kay ko aka ibrahim aka e fonyo nsi fonyo ta sansa ni lefta ngani kima mume be ko ka mume fanga bondi kan ana banko kanja kat kima nyin na malo kuno buka hani tila sanga nin kima nyin tema kima malo ka jolonna kabirin sidna jibril yo faye aka kon si kima nyin tan sa ko ngata fay dingira to damen jafata sidna jibril bo parla wala damen doron ala ko jibril ko aka nga wala ditala ha kay te nyanta men kala sayti yake sidna jibril ya kampang la tay kima nyin pras doron kan tita wonota ala ko ya nar kuni bardan wa salaman ala ibrahim ala ko kima hay ibrahim hanna ya kalamta kabe kima la kono kima hay ala fangal ala ka diam kima le nyin kima malala tay ya unnidaa wala ma hay ya wala kiliro hay ya naru ita kima hay kuni baratan sumaya de yande nye futa ha wa salaman andum mako fana yake sumaate me alon ko sumo kulote ibrahim kana kalam ta fanan ko suma jawole balade wa salaman yake kisi fenti fana ala ibrahim ibrahim kima be gidila aya tara wa kima koto wala suma wartambe say mentote nabila ibrahim be kima kono abe jar la aw malaka kima be malaka be jar la jawol be ko kondanere kima be malla be jar la say nge namruj natana sele bunjang santo kajubero ke ibrahim be jande nyami bar ala natana muneke kima menyeren woli nata ti fernye ko ha kima fernye yo dal ko menyeren yo kay hakilo gadile ha wa namruj tare santo ayala don ko ala fano muta kima ayala fano be jan ya bala fa ken sengalota abala jato man jan ala yo kay kaba ku balati man sake mume aken sengu tutalor manta dema ha ala mul ma dema ka dema eko man sa nyanta ka dema ha ani membe nyole buka mo dema no woni wote ala nata ni mo be nyole buka o dema no buka dema ko be man karam e kamo dema ni mo be nyola e kamo o dema wala jeto ha bar ni mo ni ala be nyola ta dema yakete nyale ba dema no ma fa bugala nyala han be ni kakanne mal duwa ke nyala fa ayi abanta sele dum ko ala mol ma dema ita dema no la de ta dema no kata nim fenne be nyola mi alon ko da fen man kuno woto wolum alati dako jelemu namruj natana fan dolu dum kayra ibrahim hayna sirin kimate ma bare min nata ke kaba ko to take ibrahim be damenna akar tantanga la karale mume be nyama kero falinta beto kabir senna jibril kima lappe a kampangala ha wono to nyama kero falinta kima be malaka nyama kero ka fali kaba ko na nyama kero wolunne saraso orincho dol ko orinso saraso lol ko le muno voilà mbe kacala ha wolunna la lasilo funtita nyille mun dimbañi men ka domo yalo mesemañi wala lasilo funtita nabila ayuba kende ya lungle wala jibril ni wo dingi nata kadi anabila ayuba la abe ko le tamare o funtita nyame nabi mbemba adama ala nyi ngon singil le kuntu ka kafu nyoma kadin ko wuri ka sare je tamare o funtita ha sega be arfan teria man folo bi ha hay lafta kamun fo amon folo bi le ha mudaken nin ka man folo bi la ajube alani nay prema a dema daminto ha ikayen ko be siri ha iteri kilum e jawol be kuke kala ha fete man jeba ha mudaken nin bar ko to be la kumola hala nyolon ko na tambi je bar je teria man folo bi la de ha bare la kumoy ko to soto
mul bela moy kan kana so yenna kuma kaw moy nin de ngaw fo ya faham yo ngatam bi yo tron teriya ban folo bila ha mambala Mhm. awa bismillah mambala njel ha nabila ibrahim sinna wolun ne saraso falinta saraso inata je nabila ibrahim katama kima kono abe funti kan nan kima kono jama be ba jube la kima mantara cani kam wonata ke kabaku bati kabaku men warata jelemu afaka ko aka ibrahim mbenda kuntulela sanji kili nte to fala fayo ha ka mbenda kuntulela sanji kili nte to fala andun asdiya nyefang ye funti nyim banko kan mbe bayla fang afato nabila ibrahim adara barwa adara nyin kitabol ye men sabatindi wolom nyinti ko e ko afandinglam ha bare awulu fa dakati me ya wulu e ko janni ibrahim be bangela wo satranke yatale bare to men ken nata afala to karola kabirin qur'ano to ha fo tar kitabol to ye ajarale chodi ibrahim fala kabina bila ibrahim ya jeslan fanyin korta fahamu wala aka fama ko aka sa astaghfirullah rabbi aka baba tuma don be ala danila ayam fe be ala dan la pura ayam fe yin aka ka to nyela kurje nyami aka yete kandanola aw filo kono aka be filo kono aka baba aka bulan no ma nye kandandi wala dimu se fa bondi dimu ka fa bondile yaje dula kilin kam batandi bake nyendin korto kunun ñu wulu tantale bulo kono da ko be siadu na ko mol kono yaje ñemu mistake quality menga mo follow jama soto wala qad dalla minkum ziblan kaseera wulta nina da soto yas ala ko kafu jama mo jama le tambita nu yima sibo soto e filita femma sabu fonyin sifa ñendin yin tuma don ebe mun falanta na mamme moy ebe mun falanta mammellon kabirinje fawwaro nata e juduta wala dame e kawata e famma ye fawwara fayito dum te ko sa hannata de ya khayro mo yitulo la wote te sonnala balon because waro men dum te sonde mo nyun kon jelam nabila ibrahim anata na no mo nyofutu e ka folla sarata baralay maliki kattabe na wuli kunna wotole nta malabi ni ala son tan na o malale anata no munyo futu sarata alo no munyo nyina sarata anin adoma men adoma men ka fa nabilay lut annabilay ibrahim sai fundita kan ana kono nyaadile yi funti lungu mune keta nabila ibrahim e sarata ta nyaadi a futu nyaadile fo silo kan itayla tato keta nyaadi ka funti kan ana banko kan itata banko jumale kan sate jommu isita je nyaadi tumado njigita na programme kote mo so kacha dundi nanje inshallah do ake seko mulbela moy kan na groupol to taring ani mulbe jubero ke kan seko ngalon ko mbalo la janne fo lundo tumo mun nambe murnan ko teke ni hakilo ba kan ala numu nyola ko don danta jelto annabila ibrahima seko manta fulonde ni ko jam fata bak ndanta dame annabila ibrahim danta jelto ay no mo nyomen futu sarata yelam annabila ibrahim yo futu nyaadile ana do ma men ikafa nabila lut wa annabila lut alay banko yelmandi men na mo woluti naam akotolam nabila ibrahim ti iden tanyaadile ani ibrahima fanga jaato ila funtinya kan ana itata banku jonkan isita min tole itanya keta nyaadi tuma dona programme ko tan sinadu wo kono insha Allah ko to se duwa ke banku dun ko den be duwala dairatu yaqub diaspora ka fo mo wolu ngali be konton nga na forum be konton kabirin forum wana fo forum 8 nga manyina fanan na kafo men fanan be nyen kombo banko kan nye be konton
isa ko afrika bako bardo senegal be ke la moy nale yo ha duniya be fanga dal nga be konton ba be la bunda datu sallallahu ka be konton kiso kontorola alibadi malam yaqub sisi anin alaji malik moy maliki sane kate manke alaji ti folo alamu alayeke alaji amin ya rabbi kate manke alaji ti folo ndale futata alaji yama bay tente fula dam mala be bul folo e bam futa alaji yama maliki sane nge konton bake ka fo be konton ka duwal be yin fo ala sim be so manta be wala ni stronin tanko bismillah iskumo dafa abaraka bake cheikh yakuba sise bitu badulu juber lalu woni mulyalan ko be lam moy kam forum kilin kada fo sayto anin dawoda formol kono nganin kaccalo sotale bi alsikam bandi wati manke londo bente lobul kana doron kasi ka nyokondiya bitungal badi malam malik sane woni cheikh yakuba sise mba fadan ko ala baraka bake fo wati do ni ala sonta